I wrote this poem after the final concert given by Paul Simon Larkin. Min 30 metru bot, fondoq ta' koppji jbusu d-dalma tal-akaċi li tifridna. Fil-belt imqarba tfarfar l-scooters minn fuq wiċċa biex tara ħjar. Ħarisna lejn iskiet ta' xulxin u fetlilna niksu bl-istess offa nifs mimli tħaħem. Time it was and what a time it was. U anka l-qamar ostra li jħobb jgħaddi żmien bina u jilvesta fetu ġdid ingeddes fil-lejl. Il-lejla neżar wien u ġera wara d-dalma b'sorbu barra. A time of innocence, a time of confidence. Aħna ollejna l-pali tajdina u nħsadna għax insertaw l-istess kulur bħal tiegħu u bħal ta' ġisem il-fdalijiet mixogħla. Bħal xar garfanti li jarrex qalb il-folla biex forsi jisib il-muża l-ħarbitna. Long ago it must be, I have a photograph. Ħarisna lejn is-sikta ta' xulxin u ndunajna mill-kwiet tal-fdalijiet mixogħla warajna li t-tifkiriet l-aħjar kif jagħmlu l-kbar narmuhom qabel l-ewwel kantoniera. Imbatada naraw mid-lam taċ-ċimiterji tar-ritratti. Jirnexxilniex niskopru l-fjura safra li xtrajna biex impaxxu Pakistani. U nbellaw għal xulxin li għadċi darba infisdu lil xulxin ma l-istess diska. Intant li triq tintet kitarra jiena u l-qamar sapri li fejn jistaħba. Imma da t-tifel f'ir li jħobbu għadu jqalleb fil-bongs u l-fliexken ħodor għal xi lejla li tilqaw bħal daru, li tmellislu xaru, li tisfen u tkanta l-istess storja bħal. Serve your memory, they're all that's left